Ntwancheti okoramana, otatiga nonye nabana baito ebabwenerete gotwegia, na baria bamanye ng'a omogusii tabwati embwa y'okorama abanto, nabe omosinini bw'omwaka, nabe emiaka arabe, nabe ekegori arabe, egento number one abegete omouko, abegete ase omobuko oye, namasikani ase monto onde bwensi, yagera erieta riaito buna omogusii riasoka gochia isiko ng'a abagusii nabanto b'amasikani. Igo togotera ng'a omosaiga sibe riong'e, toa omonto okobayabaya ng'ai akomanya chiariseirie. Naende twateba ng'a ense nyuma na kobengwa nabamura etakoreti gento ki? Etabwati. Ntobwate abamura, ntotageti abamura b'egechieto ekenyenga, etotagete abamura besibetie, basomete, babwate obongo, bagokwana sharply mpaka abanto baaka chinkobi. Thank you very. Lakini omochando okomochia kororekana oo nori ng'a iyoo omonto akorwa egasi, gochia eyende gochia eyende, omonto oikaranse egasi emiaka yonsi pi, korwa divorce narachete aro mpaka ocha kweba. Igo totagete obogambi bwaito botware oboererani obuya, naende botware regional balancing, chinsemo chionsi chianyora. Togosangia obogambi obore, espeaker erwete ase gete, omo omo omosi omo omo omogabana ase gete, omochumba ase gete, ebinto ebi bionsi pi bono, abanto bande bakorigereria barora nani naki, nee, oria ere ng'ina abwate chimbera inye. Obekweke, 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 mpaka twacha gokumia ng'a obogambi bwasareka. Twatebigwa ng'a egetange ngeete seita, tokaigwa buya ng'a egetange gegoeta seita ngetokonye chinsemo chio obosombi, egekoera intwe na abaremi buna abaminto bateba intwe na abanto b'omokia, egetange ekio ntokiariganeti sana. Korende ntwamochia koigwa chinkwana chintabogokie ng'a egetango ekio nkebwate okong'usanana. Otware gosaba ng'a emoroberio oria orenge ng'a egetango ekio ngeete seita, naende ase kera kegokuna seita ntobekerwe ase nonye ne ase gegotenena, naende twabeka nonye intwe ime ebinto biaito ime, egento eke kebe bo. Igo ekero getari gokorwa bo, abarai baito komoranche mwensi buna tware kobainyoria. Igo kerabe egento ki'obosooku, naende egento ekebe mono, naende negento getabatige kobabwatia korwa magega, enyarekane ng'a inwe more getii bono iga, ninwe mwagere egento ekio tigiacha gokorwa buna konya kiaikire kobangwa. Igo twasemeirie nonya nomogambi bw'ense ekero agocha mambia, gose eri buna agocha gocha iga, naende natotebie ng'a egetango ekio amaene, onde taiyo ogochia gokerusia buna konya kiabangirwe. Naro ayio nabwate emesukuru. Kwa George Nyakundi, George Nyakundi na omonyagetumbe omwanyagetinga Heritage Council Gusii. Rero igo twarenge ensemo ya Mwanyagetinga Heritage Centre na abarai korwa orosagia rwa Nyamira ase tobwate chiward gose chibranch emerongo ebere. Twa twagambire igoro ya amang'ana atorengete buna omogusii. Amang'ana y'egekoro giaito, twagambire igoro y'obotenenku bw'omogusii, naende twagambire igoro y'obogambi bwaito buna mwanyagetinge ase Kenya yaito. Twereire amang'ana amange, twasegetanire, twarusanire chiusi, lakini inatobarigereretie iga twaigwananire ase amang'ana ase chipointi isano emo. Togochia gokwana iga abagaaka baminto na omong'ina ominto iga bagochia gokwana, berere batebi mogusii gose mwanyagetinge eamate yaito yonsi na egento ekenene ring'ana rimwamu na omorembe totagete ase gusii. Na omogusii goika asikwe ekiagera otemanyekaneti egento keria togoteba ase egesongo na our heritage is our identity. Naro ayio twabwate, na abagaaka baminto na abang'ina bare iga kwerera bare. Emisiani igo nkorwa West Mugirango, eward ekorokwa Manyamatuta. Bono amang'ana amanene twakwanire intwe buna mwanyagetingani igoro y'ogotenenku, eki nakio egetari ekemo twakwanera ng'a omogusii nomonto bw'omokia. Naende ekero omogusii are omonto bw'omokia ebinto mbire ebinge nere atagete akonywe, erinde obotenenku bwaito bonyare koba bogokina, buna bono chipaara, chipaara chia Seitaa, ase engencho y'okoira ebinto ase okoonia, ase okoreta, chipaara chiaito ntoganetie abarai baito batoike ang'e, erinde naende baroisie chipaara echio. Abarai chichae gusii na abaremi ne chichae. Chifactori chiaito, abarai baito nabarabwo barende, ekiara noo omogusii akorusia obotenenku bwaye osomerie abana, naende nebesa akonyora yakonya ekenyoro. Goetania igo, bono abarai baito, bono ekero twaikeire igo obokurumi mbosoa ase obotenenku, igo moranyore ng'a mwatoitire obotenenku bwaito bwachire inse, na omogusii bw'omonto bw'omokia, ekiagera tari tari gusii oka, iga are Kenya engima, iga are ense engima. Igo nabo nare goteba ng'a obotenenku bwaito borendwe, erinde goetania igo nintwe to tobegete Kenya igoro ase okoreta ebitoki. Igo nkorokwa Yukabeti kwamboka Nyareru. Nigo nde omonyakerogo korwa ase ewodi ya Kemera, ase ekeombe giaito kia Mwanyagetinge Heritage Council. Igo rero etwarenge aiga nigo torakwane ring'ana ri'egekoro, ndiriria eri. Ring'ana ri'egekoro nigo rigochaka korwa ase chinka chiaito amasikani. Onye amasikani takoba oo goika respect ebe korwa ase chinka aria ase toruete na gusii yaito engima amasikani abe oo. Number one, amasikani abe ase abarai baito bonsi nonye nase emeyega bakogenda, nonya nase ebirero bakogenda abarai baito ntobanchete mono, amasikani arendwe na egekoro giaito kerendwe. Tari buna namang'ana aria tokorora, abanto bagoitwa na goitekia amanyinga abande ntokomanya ase bare. Egento tware gosaba buna intwe mwanyagetinge, buna inche omong'ina, igo nare gosaba omorembe ase ense yaito ya Kenya, naende mwanyagetinge eye iga nero enseoko yaito y'amang'ana onsi. Igo naintwe buna abagusii tosikwe, ekiagera twasokirie emori yaito getii goika amasikani arorekane. Pi y'egento ekio goika tonyore ng'a ekero okorigia ekerogo gose ogokora ekambeini niyancheire Kenya engima, ekiagera obwo nabwo obosibore, goika amatusi akeane korwa ase emenwa y'abarai, erinde ekero amatusi akeanire, amatusi igo nokorama, chinsoni chibora, noo tore nabana baito, noo tore nabagaka baito, chinsoni chiamanya koba chikobora. Igo ng'a mwanyagetinge goika torende egekoro giaito na ebinto ebinge nari bikoba ekiagera oborai Nyasae okorua. Koro nerieko riaito, rorio nabo togo rorio nabo togochena ko korotota chisira echi isato chi'obogusii, obotenenku, obogambi, na omwando. Buna mambia epresident y'ense ya Kenya kagocha, tiga tomwarigani boronge omogusii monto taiyo agwanka, intwe ntori goseri mogeni, tiga achiche, tiga ache, tara Ruto takonya kwoboa tiga obwoba omogusii na omonto omuya tori goita monto. Naye intwe eri yaito gekonya kwamuma, nyetige yamume tobwate eri yaito, ko tara, tiga obwoba. Bakorwa chiobisi, basomirie abana ne chibesiri chimbe, Omwana okora amagwa ase amasiniini, ocha gotebiwa ng'a aye obwekaine iso. Buna tore iga togokinia abana, twabaroseria erieta riibe. Iga etagete tobaroserie erieta rigiya, ekiagera nonya togocha korwa ense eye tokobatiga ororo, abana kwanyoa mbuya bagokwaneka ase ekenyoro. Igo tiga torende chitabi chiaito ase abanto gose na abagaka bakure batigire abang'ina ababoraka, abana batigire chintakana, tomanye baria nabwo ogosinigwa kwa mambia. Nabo orabekwe omoraai gose omogambi oire abana baria chinchera chimbe, Kenyoro nkegogwancha buna okonya kwemurungania bakonya kwemurungania, chirani echi chigocha bwogo baka abana bao. Toba amo, tobwatane amo buna chinchoki chiria chikobwatana amo chiarosia oboke, oboke obwo kera omonto anchete gose kera bogokora kera egasi. Nasabire, bionsi bikorekane, omogambi oyio tokonye gocha gochorwa, achorwe anyare gotokonya. Noyo ogocha mambia omo omo omokubwa oito bwa president, nere agocha, tomwariganisie intwe iga iga, buna tokwarigania onde bwensi. Ayio ama.